Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ wäär, malɛ kɛ cäŋ da̱r gua̱n diaal ta̱a̱ thi̱n ɛn dämɔ run di ja̱ŋ kɛ diw dɔ̱ŋ kɛ Canada. Lar yɛ malɛ kɛ thaak mɛ. Gua̱n diaal ta̱a̱ thi̱n. Malɛ kɛ thiaŋ kä Europe kɛnɛ Africa. Kɛ wäär kä wec cɔal i̱ Australia. Malɛ kɛ runwaŋ kä Canada kɛnɛ US. Nɛrɛ yɛn diaal gua̱n diaal ta̱a̱ thi̱n ba kɔn moc kɛ di̱t. Banɛ wee mi liɛŋ ni nɛrɛ wä rɔ bi ben nɛ jɔk rɔ ben banɛ jɛ tuɔk kɛ wee thil thil. Ɛnɔ. Bia ma tɔt ba ben lar bia bi liŋ nɛ la kua ŋä guɔrä kɛn. Nɛ ca go̱rä kɛn kɛ wek a wä. Nɛ den guɔrä ŋä bikɛ wek a ben. Kɛ wek ca go̱rä pɛn wek bi nɛ kä ŋuan. Ɛ mi guɛy a ba lat as ram kɛl. Kä ram mi tak rɛy nɛn ti naath ti cɔl nuɔri. It's amazing. Maria malɛ. He's amazing. Oh, Jesus. Gɔaa, ɛn ɛ mal te yɛ kɛl yɛ nɛy diaal in ci ben. Kiɛ nɛy diaal ba wä guiy, kiɛ nɛy diaal tin ba wä share. Kiɛ nɛy diaal kua lat, kiɛ kua nhɔk. So, mɛ bä lat, ɛ mɛ tɔt. Dee yɛn diaal ner, gua̱thnikun diaal in nɛy ti naath, mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la ji̱ nömni, tin te kä, tin la pɛrɛnäkä. South Sudan is for all of us, not for only Nuer and Dinka. It's for all of us. So, mɛ bä ku lat, jɛn ɛn. Tämɛ kä Jubɛ, banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö Jubɛ kapkɛ na thi̱n, ti nööŋɛ na ko̱r Akobo. Bia ŋa̱c inɔ. Kɛ ɣöö tämɛ ko̱r Jɔŋlɛ mɛ ca benefit. Kä ji̱ nööŋ kɔ̱kiɛn, kiɛ kɛn i̱ rim dee duɔ̱r jiäkɛn. Banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö kä ɛn ŋa̱t kä ɛn bul kɛn ni thuɔ̱k. Ŋot ɛmɛ ba, ŋot ɛ tɛ puɔ̱t. Mɛ rɛw dee canɛ jɛ ŋa̱c ɣöö Gat Nyanlɛw. Cɛ cop lil kuaŋ ɔlɛ. Wee ɣöö ruac ɛ wi̱ni. Mɛ ba kulɛ la̱r jɛ Gat Nyanlɛw. Ɣöö wurɛ, kuäl a jiäk jɛ. Mɔ gil ji̱, mɔ gil mɔ. Biɛ dhil nin. Duɔ̱ŋ ɛn ji̱n dee ku liɛp kä lil kuaŋɔl. Kɛ ɣöö tämɛ. Ci ji̱n raan a ji̱, ku la raan a ji̱ kɛ ɣöö i̱ ci rɔ declare kɛ ɣöö ji̱n mac kɛ kɔmdu. Kä lar kɛ ni ti jiɛ. Min lo̱kɛ. Ca lo̱k ni puɔ̱ny personally. Lo̱k ni tin ba bi la̱t. Tin ba bi la̱t kɛn lo̱k tɔ. Kɛn lo̱k ji̱ ɛ ca bɛ kɛn. Kɛ ɣöö ni bi ben wi̱c. Thil mi gɔaa mi ba bi la̱t kɛn. Example. Bɛ cikɛ ben nɛy te ci ben kä ji̱ ca mäckiɛn ka̱n. Ci mäckiɛn bi li̱ew te ci ben wi̱c ca kɛ naŋ. Ɛn ji̱n cikɛ luɔ̱c jɔw. Cikɛ luɔ̱c, cikɛ kɛ luɔ̱c jɔw. Kä nɛy tin ci ben wi̱c, cikɛ bä wi̱c kɛ ɣöö ba bi la̱t ni ti gɔw. Bäkɛ kɛ ɣöö ba bi la̱t ni revenge mi ci tuɔɔk ni kɛ run tëë ci wä. Ni kɛ half of century. Especially ciɛ kɛ bär. Ɛ täämɛ ci rɔ nyɔk wä jäpɛ bi rɔ wä nyɔk ben. Duŋ ɣän ji̱n. Kɛ ɣöö ci ji̱n askiri. Di yɛl a pal dee ini. Run dee ji̱ thäp kɛ run. Ɣöö ta̱a̱du tëëkä. Gɔaa kɛ nɛy diaal. Gɔaa kɛ Lɔw. Kä gɔaa kɛ Nuääri. Kä gɔaa kɛ Jinubni. Kɛ ɣöö mɔ bi nyɔk luc jɔwä. I don't think wä bi kään. Bia ku ben a puc bia kɛ bi overrun. Border is still by nyɔk overrun too. North of Jonglei kiɛ kɔn ti naŋ jɔk a ti. I believe ciakɛ bi käp kɛ buɔ̱m ɛ bia käp kɛ ikɛ ko̱r. Ni Doctor John känɛ lɛ. Mëë kukɛ lɛ tääŋ ŋun ŋa̱a̱ny. Pen kɛ ji̱ nya̱a̱ny tuur ɣöö bikɛ ba nyin kiɛn cam. Kä pen kɛ ji̱ Australia ɣöö ba nyin kiɛn cam. Ëë 86. Do you believe that ɣöö mi ben nɛy ti ba kä bi nä? Ma ba rɔ defend. Rɔɔdɛ bikɛ jiɛn wi̱i̱. Kɛ ɣöö cikɛ safe. Jɛn la nɛn kä dämandan ni Lo̱l Gatkuɔth ɣöö nɛ i̱ White Army. I̱ kɛnɛ IO. Kä IO mëë cakɛ jɛ a part of them ram kɛ rɛydiɛn. Ni riɛk ci Jinub jɛ mɛ kuɛ nal kuɛ nal kuɛ cɛ rɔ kuɛ wä ri̱tdɛ. A riɛk jiäk nal mi tɛk mi ci na jɛ ram kɛ rɛydɛ. Kuɛ lɛ thiŋ jɛn carɛ jɛ cɛ kiɛr cɛ pɛl kä tuk tok ɛ jɛn. Was the one who destroyed Jinub first. Mi tëëkɛ duer mi ya duer Riek Machar ram kɛl mi tëëk ram kɛl ram kɛl thi̱n. Ciɛ mi dee bi liak rɔɔdɛ. Go̱o̱rɛ ŋɔakɛ jɛ. I̱ tëëkɛ mi lo̱o̱ kä White Army i̱ kɛnɛ IO kä IO tëëkɛ kä guɔ̱ɔ̱k kua kuret kä Nasir tëë thi̱n. Ɛn IO. Ko yɛ Kiir guiy la kua Kiir pul. Ca Kiir wä pul ɛ kɛn. Kä kɛn nɔŋ ba Kiir moc riɛk ɛ kɛn. Wä fɛr ram mi kä mi jiäk jɛ. Ciɛ easy. Tämɛ guiy jɛ gulɛ pɛl more than anyone. Canɛ jɛ yuŋ a cɛ la̱t kɔn ɣöö la mi cɔal i̱ identity dɛ ɛ kuäär ku la kuäär wec. Cik identity dɛ ɛ la South Sudan ɛ kuël ɛ bo̱o̱t kɛ jɛ. Ɛ ram mi dee ŋa̱c ɣöö who is he? Kä mi ŋäc yɛ mɛ dan identity dɛ i̱ ɛ Comrade Salva ɛŋu mɛ kulɛ jiɛɛn kɛ jɛ? Ɛ bɛ na ɛ ba wee ba kuäär ba gaak. Dee cu wee canɛ kuäär ba gaak wee jɛn identity dan. Dee gar ɛ gaak ciɛ mɛ te na Dɛŋ Nhial, Dɛŋ Nhial. Kɛ Comrade Kuɔl kɛ gar in kɔ̱kiɛn. So nɔmɔ bia guic rɛwdɛ. Kɛnɛ ri yiëëth kɛ yɛ ti, especially kä yɛ Nuääri. Cikɛ bä cäŋ nhial. Kɛ gaat ja̱a̱n ti caap ciek kɛ yɛ. Ca kɔn wä cikɛ bi wä ko̱o̱r ɛ kak ɛ ba wä kɛ ɣali kɛ wä ŋɔa wec tekɛ cakɛ ruk kɛ kak ni. Ɛ la wä mi bäkɛ wi̱c cikɛ bä wi̱i̱ la kumɛ. Bäkɛ wi̱i̱ la ja̱a̱ŋ ni ba na bi dääkɛn. Yɛn nɛy tin go̱rɛ wä bia cieŋ bia gaŋ bɛ täämi bia dhilɛ. Cia dɔr bi jäl baŋ kä run ba yɛ ci garä nyieny ba yɛ nä. Kä ŋuɛn kɛ yɛ. Mäckun kä ca lɛ käm nikɛ. Naŋ kä käm mäthnikun ɛ tɔ̱. Bia ko̱r tɛr yɛn a organize. Second mi tiam yɛ. Ciɛ ɣöö ɛn government ni tiam ɛn ni yɛ. Ɛ ɣöö a yi ɣöö tek min kulɛ yiëëth kɛ ŋa̱t min la rebel ni kulɛ yiëëth kɛ government. Jɛn ciɛ organize. Kɔn ɛ ri thol wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndɔ. Cɛ wä thol, cɛ thol kä Jinub tɔ. Mäni ɛn wec, mäni ɛn ɛ rebel tekɛ gua̱thni diaal. Ma dee rɔ luɔ̱ŋ kui̱ mɔ kɛn diaal. Ɛ cä wap kapni, ɛ cä dibamni. Ci gat rɛ kɛ rɛ tiam. Kä mi cia bi la̱t inɔ. Suffering cɛ bi thuɔ̱k. Tämɛ guɔ̱m ya bi wee benä. Thilɛ cieŋ mi bi dap. Kä mi ci män bi dap ci ŋu tëëdi ci population ci reduce. Bi män ba dap lo̱k kɛ ɣöö bikɛ te nikɛ rɛy rikä, rɛy riŋni ba dap nɔɔdi. Jɛn bi ben kä kɔn tämɛ. Kä riɛk mi ciɛ ji̱ mi ka̱n ɛ car. It's not easy. Tɛt mi ca riɛkdiɛn ŋa̱c in tämɛ. Cit mi näk kɛ cɛ reduce. Näk ɛ näk kɛ ja̱a̱ŋ Apadaŋ a tämɛ cɛ ben piny. Yɛn gua̱th da̱ŋ ŋuan ti ciɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti thiäk ti. Pan jak. Kɛɛliw kiɛ a kualɔr pow. Ɛ bä kä Lɔw Nuäär Greater Lɔw Nuäär. Ɛ bä kä Greater Nasir. Mi cia bi car. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö ɛ cäŋ buɔ̱m, ɛ cäŋ bi ŋut tëëdi. Mana mi wen kɛn kɛ thou, ɛ ci wen na kɛ ben nhial. Ci na ca gua̱a̱th mi dap kɛ ni na li̱i̱p ɛn duel gɔ̱r nɔ kuat jɛ päl kɛ ɣöö duel gɔ̱r jɛ thil kɛ kɔn. Kä nɛy diaal in te na la masakin in thil mi tekɛ. Ɛn ni ɣöö dee lar ɣöö cia te guɔ tɔ̱w ɣöö mi cia rɔ bar yɛ mëë ya rɔ bar ɣöö bunyni mi wä raan wee kɛ wä guɔ̱r kɛ cap kɛn amäni wutni. Bi kumɛ wec dɔ̱diɛn bɛ gaak kɛ jɛ. Bia mɛ la̱t ɛ bia la̱t. Ɣöö kumɛ Kiir ɛmɛ. Thil strategy mi guiyɛ kä cɛ ciaŋ in tɔ kä cɛ gat kä cɛ naŋ cɛ analysis in tɛɛr kɛ ko̱r cɛ ŋäc. Köp la jiö mɛ tɛ̈rɛ mɛ, duŋ Riek Machar kä Riek Machar jakä Jubɛ ma dee ruac kɛ na. Mi riɛk ɛ puɔ̱nyri kärɔa. Ɛ ni ŋɔ Riek ciɛ puɔ̱nyri. Ɛ Riek kɛn ya go̱r wä ba demolish kiɛ bikɛ banic. Kä wi̱i̱diɛn. Kiɛ dɔ̱ŋ la ca tɛ̈ riɛn ca i̱ ben i̱ kä do̱r. Kɛn. Kualɛ kui̱ ɛn do̱r kä kɔn dee lar ɣöö do̱r ɛ jɛn Junub, South Sudan. Kualɛ kui̱ ɛn tuay kua cɔl dikɛ ɛn thok Nuäär mi ya pac jɛ. Kɛn. Kiɛ cual jɛ do̱r bä. Kɛn. So Nuääri go̱rɛ ɣöö bakɛ cuɔth Nuääri carɛ ji̱ tɔ. Bakɛ lɛl di. Bakɛ marginalize. Thil ram bi ruac mi ca guiy ɣöö dɔ̱ŋ di ji̱ dee ŋa̱k riet ba jak bä nyieny kɛ däman. Bi däman wee gɔaa, ma lat kɛ kumɛ, ba rɛy moc mi yual kumɛ mi kual duäc yɛ. So mi cia bi car. Riɛk guän yɛn kɛ ben. Ci gaatkun in tämɛ tin kua gaatkun tämɛ ca rɔ luɔc rɔ tɔ. Ca rɔ luɔc rɔ, ca rɔ luɔc yɛ. Kä kuën in pɛl kɛ jɛ ciɛ kuën mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ dee naŋ run kiɛ dee naŋ päth. Ciɛ kuën nya lɛ ma kuɛ wi̱el lɔ. Dee ɣöö tɛ kuën mi bɛ jiɛ mi bia kuën mi gɔaa. Ɛmɛ go̱r in liɛw. No. So bä jiɔni yɛ ɣöö guɛcɛ ta̱a̱dɛ. Yɛn dee in bo̱o̱ri ca kulɛ bi nyier in tämɛ. Kä gaŋni muɔɔr kɛnɛ guuri jɛn cia tɛr kä ŋa̱ni. Kä Jinubni a kɔ lar Jinubni let's say ciek, wä rial Elia Lomoro. Kɛ nɛy ti diaal in guɔ̱ɔ̱r kɛ kuäär i̱ Salva. Ci riɛkdiɛn ɛ dee wut dee in bo̱r kä dee in bo̱r cäŋdan ɛ jiɛc kuɔl ɛ jiɛc ɛ bo̱r mɛ jiɛc kä Jubɛ bɛ bo̱r kɛ ŋa̱n bɛ bi ruac kɛ kɛn i̱. Ɛ dee in bo̱r buɔɔr. Mëë ci rɔ form Red Belt. Cɛ kɛ jiök wiakɛ luakɛ South Sudan Defense Force kula duundiɛn. Ɛ ko̱r tɛr Red Belt ram kɛl kä ko̱r rɛy ko̱r ɛmɛ. Mëë cɛ wä tucni ci ŋuɛ̈tni ti ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö jiökɛ ni kɛ bia wiak ko̱r kä kɛ ben. Mëë cɛ yɛ wä jɔɔc jiäk kɛ ji̱ duɔ̱k. Ji̱ duɔ̱k ni kualɛ pɛl ti nak kɛ baaŋ kä dhubat ciɛn diaal. Ɛ kɛn tekä front line. Gaat in li̱w in tämɛ kä kumɛ muɔth ɔ dhim kɛ dholi Nyarweŋ kɛn dholi Cuɔɔr. Ɛ kɛn tekä front line kɛn diaal. Ni bek kɛ Gäräŋ Atɛny bek kɛ wä bɛ bi cuɔp wä bɛ ŋɔak bɛ kɛ bi thur. Cɛ bä kɛ wä raan köör. Kɛ ku gua̱l ni kɛ kua tëkdɛ kua thääk. Gaat duɔ̱k ti thiɛ kɔm mi gɔaa ti kɛnɛ dholi tuc ni ti kɔm ti gɔw ti bakɛ dhi̱n nɔŋ kä front line. Bi nyiny kɛ Nuääri ku la mäthnikiɛn. A jɛn ɛ bek ɛ kuɔl. Kä ba bi wen ɛnɛ i̱ dee in bo̱o̱r i̱ ca yɛ go̱o̱r dee kuɔl kɛ no̱o̱ŋ kɛ dee in bo̱o̱r mɛ kɛ ɣöö bɛ man kɛnɛ gua̱n ɛ bi dee. Kä wa dee in bo̱o̱r mɛ cur a gaŋ. Gaa ruac ɛmɔ dee ni jɛ dee liŋ puc. Rɛwdɛ thilɛ mi la tɛr kɛ thilɛ organization. But increasing the volume by 10%. Ɛ ba tɛr jɛ kɛ ɣɔa. Mi ŋi̱c jɛ ji̱ raan ko̱r ɛn word a i̱ ɣöö opposition. Ku oppose ni government tekä Jubɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi te thi̱n. Mi ni wut ni puɔ̱ny kua̱r la kuäär mi te rɛy yɔ kiɛ kuäär ni wi̱i̱ yɛt ma tɛɛr ku la raan a i̱ ɣöö dɔ̱diɛn. Bi nɛy ti luäk ɛ ko̱r. Dɔ̱ŋ te nɛy ruac kä rɛy lɔkä te nɛy ti ca rɔ ŋuɔ̱c guäär yɛn lo̱k ɛ ko̱r. I don't think wä tɛkɛ naath. Kä wä ji̱t kɛ gua̱ŋdɛ kua dibap di naŋ kɛ kɛ. Tekɛ rɛy ko̱r kɛ gar kɛ. Ɛ tekɛ buɔt. Mi tɛkɛ ram mi ci rɔ bi guäär ɛ kam ɛmɔ. Cärɛ kɛ kɛn ni la thiac bi wä kä ɣac, bi wä kä ɣac ji̱. Ni kä ɣac ɣöö. Ɛ rɛwdɛ, my second message. Ɛ ruac mi ca lar ɛ wur mi cɔal i̱ Marial Gatluak. Kɛn ruac ca lar ɛ di̱t ɛmɛ i̱ wec ci ɣɔw ku thiec diet. Kɛ gat ya nööŋ tämɛ. Muɔth ɣɔw dhim cikɛ diet. Kä nööŋ kɛ ɣöö bakɛ bi nä. Kä ca na defend kɛ nhiam ɛ kɛn. Täämɛ ca kɛ nyɔk luc jɔw. Kɛ ɣöö bi nɛɛkiɛn kɛ bi nä. Kä kɛn cikɛ cär. Ram kɛl ci gar, Comrade Marial kiɛ, Brigadier General Marial cɛ wee Börom wurɛ guiy ta̱a̱dɛ. Yɛn gaa lɔk diaal dee ŋa̱c ɣöö Börom ɛ ŋa mi la ruac i̱ Börom. La cɔɔr ɣöö tut cieŋ. Kɛ ɣöö cäŋ cɛ cäŋ nyieeny-kɛ ŋa̱ckɛ jɛ dämandiɛn. Mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kä tämɛ jɛn tämɛ ba bi la̱th jɛn nhiam dämani i̱ ben bia naar rɔ jɛn dämuɔɔri. Kä runi ci raan thil. Thil ram mi bi tëëdi. Thil ram nyiɛ guɔ̱c cɛ li̱w ɔ. Ɛn gaat kɛ cakɛ lɛ nyɔk guic ɛn ran thilɛ mi nyɔk kɛ guic. Ni ɛn duumɛ Judak min lɛt kɛ jɛ ɛ ba lɛl jɛ ɛ ɣöö bɛ ja̱a̱ŋ bɛ kä mat. Ciɛ ɣöö nhɔakä ni gaat Majur. Kɛ ɣöö duŋ dhakɛ Majur kä riath kɛ kual bo̱n a ŋu mɛ ka̱r rescue kɛ kɛ. Tɛkɛ how many day kä Nasir. Kä cɔl a reinforcement. Ɛŋu mɛ kä kɛ ben dee kɛ ben kɛ kɛ ria̱lkiɛn ni ŋuɔ̱n nyin ŋuan dee kɛ bi bok dee gar juɔc kɛn dee ria̱lkiɛn nyuur dee ran live up. Kiɛ dee ran live tip. Mi ca go̱r go̱r a jal kɛ näk ba kul wä use. Ɛ la tool. Bi gaat duɔ̱w. Bi kulɛ ga̱a̱c a gat anä nuääri. Mi ca wä lial i̱ ba wä ca rɔɔth ma ɛ di bo̱r ikɛn ɛ ŋa̱a̱ni. Ikɛn ɛ ɣa̱c ɣöö kä na̱k ɛ jɛ kɛ tet. Ɛ tactic mi kua lim ni Majur. Majur yɛ ruac kɛ kä bä wun ɣän ta̱a̱ kɛ diabetes. Let us change mi nɔŋ rat dädiɛn ca yɛ go̱o̱r. Kä täämɛ bäkɛ bi ruac ɣöö Majur wala ya nä ca nä nuɔ̱ɔ̱ri a nä White Army ca nä ay kä nä kɛn kɛ tet. See? Ikɛ ɣöö bi gaat dɔw bikɛ kulɛ kɛy. Kä ko̱r tɛ̈r kɛ ti kɛ gaat dɔw ti da̱ŋ di ya nä ti. Muɔth ɣɔth dhim kɛn te front line amäni ka yiöt ɛ kɛn te thi̱n. Bul a nuɔɔr mɛ yuɔ̱th kɛ mɛ bul a nuɔɔr yuɔ̱th kɛ jɛ ɣöö jɛn ɛ rɛ mɛ kɔn rɛ ku rɛ ku kɔn wä la rebel ba dhil yuuth until ca näk kɛ rebel. Ɛ wec mi kua go̱r wä ba eliminate kɛ jɛ. Ko̱m mi ca joc pan dee ɛn dee dhɔp bi tekɛ bil pam mi te jiɛc dɔ̱diɛn dee lɛ bi wä dee ɣar mɛ dee jiɛc lɔ luɔr. Kɛ wä yiëë ko̱r man. So yɛn ji̱n Tut Ciëk Cɛ mi a lar ji̱ kɛ garikun. Nhɔakɛ ji̱. Cäŋ thiɛ ti ji̱ jiɛ. You are still his brother, ji̱ dämandiɛn. Riet ca lar ji̱ listen. Wäl la gat nyääni wäl. Jɛn ɛ cɛ jiäk ɛ benefit kä jɛ kɛ ɣöö dee dee tuɔk jɛ kɛ ɣöö bɛ ciɛ manä bɛ kä muc riɛk. Mëë yɛ bi te kɛɛl kɛ naath cɛ guic thil ti jiäkɛ. Jiäk dee wee yɛn cɛ ciɛ manä cɛ kɛ näk. Ciɛ mëë cɛ gaat ciɛn dak cɛ kɛ näk kɛ 2006. Ba kulɛ puɔr mun jɛ ɛ la Brigadier General. Kä guɔrɛ kual ɔ ka̱m kä Google it ka̱m kɛ ɛn dee bo̱r kual go̱r ba näk kɛnɛ. Ɛ jɛn dee bo̱r kual jiɛ thi̱n puɔ̱nydɛ wäl puɔ̱nydɛ. The same to Patot. Patot ɛ military ŋudiɛn mi cɛ attend. Ɛmɛ dɔ̱ŋ dee cɛ wa attend ɛ duŋ kuek. Kä täm ci ciec nyieny kɛ dee bo̱r ɛ kuɛɛr jiɛ rɛydɛ. See? Kä ŋuɔrɛ bä dɔ̱ŋ ka lɛli. Ka thibidu. Thilɛ wini. Thilɛ kä system wini mi. Ba bä ka̱n wanɛ mɛ ɛ ji̱n Brigadier Patot Kɔŋ, Patot Kɔŋ. Mi thilɛ guäŋ wee thit ɛŋu ya lɛ gɛr wi̱i̱ dɔ̱diɛn nä. Ba gɛr kui̱ Jubɛ bɛ ko̱r ɛ wä tɛɛr ɛ wini. Ni mëë cɛ rɔ mat. Wä jiɛn ɛ kä dee in bo̱r ɛ jɛ ni ma kä dem. Cuɛ rɔ promote la agit. Wanɛ cuɛ rɔ nyɔk promote ben dee cuɛ rɔ nyɔk promote. Ɛ la Brigadier General. Mi ci wee kui̱ guiy la go ɛn ci bi̱i̱dɛ mi ca wee kuɛn kɛ jɛ. Mi ci wee jiɔ ɛn Brigadier General tuɔk jɛ wen ɛn wen. Cɛ qualify kä Junub, but qualify ɣöö bɛ ciɛ banɛ bɛ kɛ nä bɛ kulɛ liɛp. Run waŋ a yɛ ciɛ manɛ nä mi wee wä Jubɛ wä ja̱l kɛ pa̱a̱tkɛ bi dhabit guɔ̱r kɛl. Kä nɛy ti kɛn kɛ loyalty kä government bikɛ ja̱l kɛ thɔr biɛli. Tɛk ram Brigadier General kä government mi lätdɛ kä mi te gat kɛ refugee. Dee a tuɔɔk. Puɔ̱ny Patot dee kɛ la gaat kɛ ti la gaat kɛ ti kuɛl ti jɛn kuɛl ti kä ka kä refugee. Kä a ruɔ. Is that the government that you work for it? Kuɛl ɔ work kuɛl lät kɛ jɛ di thi̱n. Dɔ̱ŋ mi a tut ciɛ ku muɔ̱ny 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 dɔ̱ŋ yɛ cär kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee gaatkɛ rɛɛk. But gaatkɛ cikɛ thuɔ̱k. Ɛn puɔ̱ny ni tut ciɛ ca gaatkɛ ca kɛ thuuŋa ɛn kumɛ jɛn kuɛl dependent tämɛ. Wäthkɛ ti gɔw ka̱n, where are they? They already gone. Because of what? Because of to defend ciɛ manɛ. Ɛ jɛn i̱ gaatkɛ thuk. Kä täp nyakɛ jɛ no̱o̱ŋ ɣöö i̱ a nyakɛ mat kɔn. Ɛ ca dee lɛ kuny kɛ tɛth lɔaac. Ku ɛ time for them ɣöö dee kɛ lɛ relax kurɛ tuɔɔk kɛ kɛn ni nɛy. Tut ciek tɛ ba da̱a̱n di. Puɔ̱nyɛ kɛɛliw ɛŋu ɛ dɔ̱mac. Kɛn ɣöö kä Kuɔth ca bi raan li̱w. Ca dee kɛ thuɔ̱ɔ̱m mac. Di to depend. Ciɛ man ni tämɛ nyakɛ jɛ jiö ɛ ji̱ wa nä ciɛ mɔɔri. Lɔw di maar kɛ wa̱dɛ irun. Mi ciɛ wä gua̱c ji̱, you don't know wä ciɛ kɔn maar kɛ ji̱. Cɔc is your guy. Dhɔran cia bi käp kɛ ko̱r a bia luäŋ. Biakä juuc walɛ run ba yɛ juuc imuɔlä biakä juuc imuɔlä dɔ̱diɛn ba yɛ juuc. Ɛ ni mi tɛk strategy dɔ̱diɛn mi bia nyɔc cäp. Cu mi strategy dun i̱ wä biakä juuc. I̱ biakä juuc thil ram la bia i̱ biakä juuc dhɔriɛn biakä display dhɔriɛn. Cikɛ bi tuɔk kɛ thil guɔ̱m bi wä thi̱n. Kä mi ya dho̱rkiɛn ya cuath cieŋ lɔk raar cia cuath. Do you believe that bi wä pɛn gua̱a̱ ci kä dhɔr mi cia cuath? Which mean you displace them. Cikɛ jiɔ cikɛ bi tɛn gua̱a̱m. Wä mi nyieny ni yɛn kɛ rebel. Kä tämɛ i̱ duut cia wä cieŋ dhɔr thil ni te thi̱n bia ciöt i̱ bia cieŋ. Cieŋdiɛn kä cieŋ cia däk already. Cuakɛ kä mäni kuth ti te thi̱n ni mëë yiath kɛ lɔw nuɔ̱r piny. Choice is yours, guy. Rɛw dee kɔn i̱ den kuanɛ pay kä social media. Let us watch our word. Divisive mɛ kɔn a jɛ lät. Wee ci ŋa̱c mi ci ŋa̱c wä tɛk division mi tuɔɔk yɔn wer kä kɛ. Kɛ wä mi ci lar wä mi bia mobilizer. Cukɛ mobilize baŋ, but bɛ te guɔ̱m rol yɛ. Kɔn wär a puc a kɔn kɛl thilɛ ci kɔn a dhiec a kɔn kɛl ti kulɛ te gua̱th da̱ŋ ŋuan. Canɛ bi mat kä kɛl. Ɛn ɣöö kumɛ Junub. Duŋ Junub canɛ jɛ dee ciɛny kä rɔɔdan. Cäŋ mɛ näk kɔn kɛ sɛl kɛ kuanɛ depend rɔ. Ci ɣöö we can change that system. Kɛ ɣöö gat kɔn ni ca pɛl tämɛ kɛn yieen kɔn kärɔ. Ji̱n nɛy ti cɔl rɔ kumɛ guɛc ɛ ta̱a̱dɛ gat ti ciakɛ bi juɔc i̱ kɛ ɣöö ɛ biakɛ displace ciɛ mɔ la biakɛ displace ba yɛ displace. Yɛn bä yɛn nɛy tɔ te thi̱n ɔ ŋa̱c ɛ ɣöö ta̱a̱ ci kɔn yuɔp yɛn rebel. Bia ŋa̱c ta̱a̱ ɛ te yɛ jɛn ta̱a̱ bi te gat ti. Yuɔth ni la tactic dɔ̱diɛn la use not to fight to organize. Tämɛ la raan a jiɛɛk bɛ wee i̱ duŋ Riek Machar. Kä ciɛ duŋ Riek Machar ba tɛr wee mi ɛ duŋ Riek Machar, Riek Machar jakä Jubɛ ɛ tɛ ɛ kuɛn naŋ kä court. Kɛ wee kuɛn a lɛ mislead ɛ Riek Machar nhɔk ko̱r. Ci mi bä gat ko̱r bi ruac. Gat ko̱r mëë bɛ raar ɛ ci Riek jiɔ nyieecnɛ. I̱ nyieecnɛ kɛ ja̱a̱ŋ. No. Cɛ ruac kä gɛl a ciɛl kuɛ nyɔk pɛlɛ. Ɣöö kɔn ci nyieecni kɔn, ci nyieecni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Nyieecni kɔn kɛ ŋa̱a̱ni, nyieecni kɔn kɛ nɛy ti go̱r ɣöö kua Junub dɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Cɛ yɛ la̱th kiɛ kuën ciötkiɛn. Ŋak kɛnɛ ŋak kɛnɛ ŋak ciec ŋak kɛ ja̱ŋ, ŋak kɛnɛ ŋak, ŋak kɛnɛ ŋak yɛ kuën yɛ. Kä gɛl a ciɛl ɛ ruacɛ kɛ dee imbo. Did you hear of Kari Ciali? Bi rɔ bi jiɛc walɛ puɔ̱ny gat ji̱n gat ko̱r. Bɛ kulɛ kɔt ji̱ kä gat yaŋ bɛ ji̱ kä Gambɛl. Ciɛ wee ci defect. Kä mëë guur ŋäni ci guur riek guur ni mëë ci tuɔɔk i̱ ca gaan nuɔ̱ɔ̱ri akɛnɛ. Kä bi ni a jiɔn Riek Machar tɛɛr a ko̱r kɛ run den da̱a̱nɛ kä cɛ bia kuäär. Ɛ mëë duɔl kɛ ma ba na kul ba nuɔr kul wänä. Ci Riek yɛ jɔc ba kuäär. Yes, dee ya kuäär kä Junub. Ci mi ɛn raan dee rɔ cuk kä yɛn ji̱ SPLM party. Ci mi dee wä ni tuaydɛ. Kä yɛn dee ti kul ka̱c rɔ cia kul ŋa̱c wä ya tuaydɛ nä dee na lɛ bi kok Riek Machar go̱rɛ kuäär wi̱c kuäär. Kä mi kuäär ɛ kuäär dee amalɛ wä ji̱n ɛ kä ji̱n kä bieyni. Yɛn ɛ kɔaŋ. Malɛ lat kɛ ji̱ Riek cɛ na cɛ wen ki ra wurɔ wi̱c kɔm mi kɛn ɛ kuäär. Ma ti cam a ŋɔak kɛ kac kɛ ti dhak ɛ ɣɔw ti yɛ dääk kɛ ji̱ Egypt ti caŋ ji̱ Israel jiäk. Ti ca muc lät kä Israel kua dhɔriɛn kua lɛ tɔr raay. Ni dhɔl ni dhɔl bi gat ba gat mi dhɔl ba dap nak kɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ kä kɛn in kumɛ gɔaa. Kumɛ ŋäcni ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö jiäkɛ dee wä lar yɛt ji̱ nath kar ko̱r kɛ luaakni i̱ kumɛ gɔaa. Gɔ̱a̱cdɛ ŋu? Wa i̱ luɔc jɔw ɣöö di ci thia̱a̱ŋ ɣöö bi qualify ɣöö di yɛn ɛn jiec bi ta̱a̱ South Sudan di yɛ käp ca i̱ wä luɔc ni kä county. Tɛkɛ li̱w mi dee ben la li̱w kiɛ ben kɛ diɛ general ba bi loc ni thät la a rir. Tha̱a̱ŋ ti thi̱n ji̱n gat gat lo̱c ji̱n gat köör ci ŋu ci South Sudan ci cieŋ ciɛ bäl ci cieŋ da̱ŋ cikɛ bäl. Jɛn ɛ kul bikɛ 1983 up to now tëë ci la̱t ca thok duël kɛl ca bäl kɛn. Kɛ wä kuay dumood and you don't know it ca i̱ nyɔɔl luc jɔw luɔc ji̱n i̱ ciënda kärɔ. Ciɛ mɛ wa go̱o̱ny mi ci thia̱k wä baŋu. I̱ ba dee ya defense minister kuɛ qualify. Dee ya chief of staff kuɛ qualify cuɔ wä jiɔw i̱ wä käm ni köp kä gaŋni whole country. And you still not here. It's amazing. Gua. So ruacdä bɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Dee juri yɛn Nuääri. Guɛcɛ ta̱a̱dɛ. Nɛ kɔn tin te kɛɛl kä, te kä Jubɛ. Ci kɛn diaal jiäk tɔ. Kɛ ni di ca rɔ cuɛt kä ciɛ man tin te kä kɛ lät. Kɛ ti ca kaŋ. Ɛn ɣöö i̱ ɛ kumɛ. Kumɛ mi däk, mi näk muɔɔr kɛnɛ guur with that of government. Ɛ government mi adi. What kind of that government? The government who kill your mom and your dad. Kä lar yɛ jɛn bä di yɛ bi lät kä. Kä ma thuri di dee ma kɛ gaat kut yɛ dee ma kɛ gaat dee muɔɔr kä tolä kɛ. Duel wal dee gat dee muɔɔr kiɛ dee gat nyi muɔɔr wä thi̱n kiɛ dee gat wä thi̱n. Dee kɛ jɛ. Kä bɛ lar ɛ government. There is no government. Yɛ di̱t kɔ. Bia ŋa̱c ɣöö nɛmɛ tuɔɔk yɛn. Cäŋ mɛ cakɛ buk thi̱n ɛ gaat kɔ bi nyɔk jiäk. Tuk dee tuɔɔk kä yɛ. Wä duŋ thilɛ kuäär mi te cia te rɔk rɔk mëëdan. I̱ tɛkɛ ja̱ŋ te gakɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱r dee cuc in walɛ. Ci män kiɛn dee dap domni. Ca man dee, ca man kɔ dee näk kɛ näk jiäk nan. Kɛ kum mi görkɛ kɔn diaal kɛl. And you still. Ji̱ ram ɛ nyieeny kɛ na pan bi lɛ wä jiɛɛn. Bi lɛ wä lɛ moc laat ci makɛ. I̱ cia wee biakä bi liŋ bia wee ci ji̱ raar yɔ̱ŋ. Ama den ɛ kulɛ yɔ̱ŋ ɔ leŋ kä yɔ̱ŋ, yɔ̱ŋ ni pua̱nykun. Raan bi däm ɣɔn bi ba gaatkun ni kɛ ciöt ma walɛ run bi rɔ wä nyɔk riet. Bi ɛn te i̱ duɔth pan bikɛ bi nyɔk mat, bikɛ bi nyɔk mat kɔɔr. Ci mi yadɛ ni gaari cikɛ däŋ a. Näkɛ kumɛ rɛy lɔkä mi nan dee wä ŋa̱c i̱di. Ɛn gua̱th tin la tin buɔ̱m buɔ̱m dɔ kɔn. Dee rat i̱diɛn ŋa̱c ci ma gaat dhɔaar. Kä mi ca ciɛ nɛmɔ ca nɛmɔ riw, what do you get? Ciɛ mɛ cikɛ li̱w nɛmɛ. Ɛ benefit bi ba ji̱thin. Ci na däk piny ni ɛn gua̱c cɛ thiɛt ni wä ba gaat wä jiɔ kapar. Tɛthin. Ŋun dee yɛ lar yɛ ɣöö nɛ mi wä duɔ̱ɔ̱r mat tɛth piny ram wä ram ciën wä ram ciën wä ram gɔɔlɛ i̱ cɛ tut kuɔth. And you still don't listen to it. Mi kan ɛ lat, who will do it for you guys? Dee yɛ lat kɛ kui̱da dee kɔ bi lät kɛ kui̱ gan kɔ. Tɛm ni kɛ yuɔth yɛ yuɔth yɛ ni kɛ 1983 still right, still ŋuɔt thin män yɛ tämɛ. Tɛm cia nɛy bi nyɔn i̱ man i̱ thin. Ciɛ ŋa̱t nya lɛw dap jɛ nɛy. Dee cu ri̱ŋ nyɔk ɛ nyin närɛ nyɔk kɛ lätni. Same to Bol Makuei. Bol Makuei wee dee yɛn nɛy. Mi ciɛ thiec. Kä guɔ̱r dee kɛ jɛ kɛ ni kɛ ciö nuɔ̱ri bä. Bi ɣöö ci ciɛ man dɔɔndɛ ɛ kɛn te kɛn la thar government ɛ jɛ li wec jɛ kɛ run bäkɛl. Cɛ te wec dee ci dee ca. Kuɛ lɛ pi̱el i̱di ruac yɛ kua lat ɛ gat köör. I̱ duŋ duŋ na ko̱r i̱ dee ciekɛ. Dee ciekɛ Bol Makuei. Kɛ cä jiɛn dee yu nhɔ dee yu tekä muɔ̱tɔt. Kä mi cɛ ku tekä muɔ̱tɔt kä mëë cɛ ku ben. Ɛ ɣöö dee ku li jakä ba bi nhɔ ɛŋu cua̱k ɛ muɔ̱tɔt. Ɛ di̱t ɛ kɛn kɛ te cikɛ ji̱ muɔ̱t ci ji̱ muɔ̱tɔt te thi̱n. Di̱t ɛ kɛn kɛ ji̱ pathai te thi̱n. Ɛ pathai ɛ cuäthɛ. Ɛ cua̱th kɛ kɛ nɛɛkɛ. Kä wä gɔaa wec dee ɛ ŋa̱c ni puɔ̱ny ɛ gat kɛ luaak, puɔ̱ny ɛ gat ko̱r dee ɛ ŋa̱c. Mëë ya käp kɛ nac ni wan ca lɛli. Ka yiɛn ɛ buɔ̱tdɛ. Cuɔ nyɔn jɛ loc ni lätniku. Ciɛ wä wecdun. Mëë yɛ bi ben a bi la̱th lät Uganda kɔn jɛ ram kɛl thi̱n. Kɛn kuɔ̱ny guɔ̱r rɛy lɔɔkä. Kɛ kɔaŋ nya yaŋ. Ɛ wee wecdun ɛ mi dee cuath nhiamdun kä bia wec yiɛth i̱ wec i̱ mi gɔaa. Mi ruacdä bɛ thiak thuɔ̱ɔ̱n ɔ. Rɛw wundɛ ram mi nyiri ɣa̱c ɣöö cɛ nyiri ni system mi te thi̱n ji̱n ti mi cäl ɣa̱c ɣöö opposition mi gak kɛ government including you ji̱ ram mi ti gak kɛ Kiir. Unless ji̱n ɛ däman Kiir. Tämɛ liŋ lɛp la kuɔn cäŋ luɔc cäŋ kua liŋ lɛp la ni walɛ. Ɛŋa dee ben? Kä guɔ̱r ga̱a̱n diaal muɔth ɔ dhäm pek kɛ kä Major General. Mi wä yua̱a̱ duun dee ni ba yo̱ thäm ni wi̱ni. Ba wee kam päth bäkɛl, päth bäkɛl bee biaar di. Bakɛ bi nyɔk rep kɛ päth da̱a̱m bäkɛl kɔ̱kiɛn ca wädɛ kɛ wä. Nɛy ti ba support ɛ kɛn bi ben nhial. Kuɛ la cieŋ diɛ dara jiɛ. So ni cɛ gɔaa ji̱ wecda nɛy ti ci guic. Ram mi lo̱kɛ ɛ pälɛ, ram mi nhɔkɛ ɛ kɛ ciɛrɛ. So go̱o̱r mi bo̱r ŋotdɛ kä kɔn. Thanɛ riɛk mi känɛ thuɔ̱k. Kä mi canɛ cä thi̱n. Kä tämɛ mi ca lathdɛ kä tämɛ bi Kuoth bɛ dibap bä nhial bɛ luɔny piny. Bɛ ciöt dhot dibap nikiɛn bɛ kɛ bi nyoŋ. Mi wee wä nyoŋ ca ko̱r run bia kɛ nyɔn i̱ juɔ̱c. Run bi rɔ wä nyɔk riɛk. Gat Thok Gua̱a̱r. So min bia ŋa̱c, yɛn panani diaal tin guɛcɛ jɛ dhɔr mɔ yɛ dhɔr yɛn. Kä di̱t i̱ cakɛ ti. Pa̱a̱t kä ko̱r ɛ tɛr kɛ mɔ. Cia ŋa̱c di̱t kɔaŋ duɔth. Ɛ jɛn bum nuɔ̱r rɔ kɛ jɛ. Mi känɛ ca dee jɛ jiwni. Cɛn tuar pay ben kɛ dhol tɔt mɔ. Ciɛ cɔal ɣɛl ɣɛl lɛt jɔ̱ɔ̱r. Di̱t mɔ mi ci wä guiy jɛ. Puɔ̱nydɛ kärɔadɛ. Jakɛ kɔn. Kä bi na bum wä bi gɔaa kä bia raan is you. Tämɛ dee lo̱k kɛn ji̱ numni diaal ɣöö mɛ lat kɛ nuääri mɛ. I̱ jiäk ni wal dee wä gɔaa kɛ ji̱ numni diaal. Kä canɛ kɛ dee jiök kä mëë lät ɛ kɔn cäŋ ëëdan. Ciɛ mëë ɣöö ba ji̱ nup ba da̱a̱k kɛn i̱ ci lɛn i̱ cuc thi̱n. Cu kueth kɛ. Cual kɛ kɔ cɛ nyaŋ gaat. Ɛ jɛn ji̱ nup kuakɛ lɛ juɔc thi̱n ɛ tämɛ. Kɛn i̱ tëë kualɛ ri̱r ɛ kɛn ɛ tämɛ kɛn kua benefit ɛ lɛ jiɛ. Dee jiö bɛ ku cuɔ̱ŋ nɔ. Dee dhubat tin te kä IO. Tin ca ci cik certify ca ti riɛn thöp kɛ ɣöö ti ba dhɔr ɛmɔ ba gaŋ kɛ kɛn. Keep going. Bi Kuoth wec in min cieŋ dhɔr ɛmɔ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Rɛy riŋni ti diaal in di jiäkɛ. Kɛ ɣöö thil mi cia dui̱r. Thilɛ wec mi lar ɛ bia da̱a̱k. Gaŋɛ ni ɣöö ɛ caap ɛ kɛ ca näk. Bi Kuoth yɛ moc kɛ buɔ̱m. Dee kɛl kɛl bia la jiɛk bia kɛ la thiac puɔ̱nynikiɛn bikɛ dhil ben i̱ ben ɛ big number. Kɛ ɣöö bia rɔ no̱o̱ŋ mi̱eth yɛn täm ka käp naath kä Jubɛ. I̱ ba i̱ bik ɔ bä ran ɛ kɛn bia kɛ nyɔk ɔ bä ran tu. Thil ram dee juɔc dhɔrɛ. Kui̱ lɛ juɔc dhɔrɛ ji̱n wä teni dɔɔr kä dhɔrɛ dhɔrɛ. Kuac la juɔc guɔ̱t riet bi kulɛ ri̱ŋ ciëndu. Täämɛ kua caap kɛ kɛ lɛ juɔc yɛn jiɛc rɔ wi̱c. Jiɛc wi̱c a gua̱th ni kɔ̱kiɛn. Bia wä te kä gua̱th ni kɔ̱kiɛn. Ciɛ mi tekɛ kä capital Jubɛ täämɛ. Guäth ti cuɔc cuɔc. Mi thiɛt duel wal mi gɔaa. Cu cɛ rɛy wecdiɛn kɛ refugee rɛy wecdiɛn. Tekɛ kä Bentiu, tekɛ kä Makal, jɛn tekɛ ŋo̱r kɛn ɔ. Ba nyin wec kulɛ la̱t mi ti̱i̱ kɛ duel mi gɔaa ba mac. Mi tekɛ duel mi la̱t nikɛ before 2011 ba ɛŋuämɔ mi ci raan ɛ tim bɛ dä. Kä thimɛ bi lar. Ɛn tëk ɛmɔ ɛ jɛn tëk banɛ te thi̱n. Ca lar ɣöö lo̱kɛ ji̱ numni täämɛ te la ja̱a̱ŋ a ruac ɣöö te nɛy la ruac ɣöö i̱ Nuääri i̱ lo̱kɛ na ca lo̱k ni naath. Ka̱n lat ni jɛ we try. But you are still. Dawa Tur Jɔk. Dhiw Mathok. Mabior Garaŋ ka nikɛ where are they? Ku Nuäär na lɛ lo̱di. Dee ŋa̱c bä ŋa̱c wä mɛ la da̱k wial cɔl ɛ duun Nuäär mɛ. Nɛy tëë wä pan kɛ kiakä wä jiäk ɛ Nuääri. Näk ɛ Nuääri for tomorrow it will be for all of us. Ciɛ mɛ ci self determination ca for all of us, not only Nuäär. Kä Nuääri cikɛ thilɛ mi ya jiäk kɛ thi̱n ɛ kɛn tekɛ thor bin yali i̱ ci Nuäär dɔ̱ŋ wɛy. Ɛ kɛn ɛ duac ɛ Ga̱a̱c Tut. Ram mi ci li̱w kɛ ni naŋ ŋuan. Kä cuɔ wä wät piny kä cuɔ bi duäc. Kä mëë duac kɛ jɛ nɛy dee kualɛ duäc ɛ kɛn cam kɛ wec in tämɛ ti. Mɛn mi Kuoth mal te yɛ kɛl ji̱ wecda. Bye bye.